I'm done. I don't want you in my life anymore. Where do you want me to start from, baby? Please, baby. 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 Where do you want me? Despite the love I've shown you, eh? Not telling me you don't love me again. Come on. Come to think of it, it's not even 5,000 naira. Let me call him. We need to do all this network like this. Wow. Ah, hello? Hello? So it's you. How I told you not to call this number again? Yeah, I'm calling you because of my 5,000 naira. Eh? Okay, is it because of my 5,000? Yeah, it's what? I want my money. I want my money. I'll send it to you. Just get out. Again? Hello? See, stop calling this number again in your life. Get out, get, get, get out. You think say you dey wise? You think say you dey wise? Ah. Ah. Mumu man. Hello, man. Ah. Hey. Ah, my guy, wetin do you? Ah, you don hear the latest song? For Naira Marley. Oya. Hey, where is my money? I need my money. Ayé mi, tèmi bá mi. You will give me my money. I need my money. Where is my money?